Lahai along anta ok dolang yo. Nanglitum theklongsi di. Cho langtha. Dan prek, dan prek lo yo aker. Woi! Cheng pen jo. Ilin ke susi chat lo bo non tame. Dopik ano dong to lake ho jo iri. Sini bang ke. Ok le nep dun long ta chok bajalo. Langkete. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Don atum nanglitum la neli channel YouTube title lapen thumbnail kelang pen chini tahai. Nelitum arong Dongmukak hedi Ramso Tokbi arong lang the soli lapen hala ok tame kenep damji pu lang along hala neli ik hedi dak, neli Dongmukak vang pute la Ingti hem si tudo mate di dak Ingti hem ni ik abang hala jal to tho lasi ok nanghek dun tha to, novet abang ke hek lo itik pu lasi nephan abang nanghang ajal hedi, ok nanghek dun tha ko pu alam lo, ne novet ke un-edet tik lo, rang dun tha pu alam lo hedi, ajal abang do tho. Lasi non abang ke ok kenep dunji aphan jo. Khole tame pon-elo lapen la tu hem ke jo. Lang kanglum fishery nangnak, fishery ke lam mate hedi. Jo, alangtum atovar tame lang inglum thurlo. Jo langtha. Ahem ke hu pa-an atovar keding soli dak pen. Lasi non abang ke ok nep dunpo jo, khole ot pon tanglo ne tame. Neli Dongmukak ke abang ke hedi, atumi si kevang. Atumi ke, kevang vlog abang ke neli upload le delo sitame pini dak Dongmukak nangle-et abang la ok nep abang si nangli thana paklang ponji pu. Alam abang ke Dongmukak abang lapen Diphu chedam pu tame vlog van onglo pu alam lo hedi lasi. Non abang nangle rok si, nangli than, nangchethan thulo. Lasi damang, non abang ke jo lang te si lok plar lo, lasi ok le nep dun nang de. Jo, tovar apar si, ho, lahai along an si jal ketot pu bon lasi non abang hapan si ok kevat dunpo jo. Aho, damelo hala ke kenep lo jo ho. Lasi non abang ke dampo dak pen tame lang pon lap lo bon. Lahai along an tame alang si ketot do to lahai ajal tame. Si damang, oi! Cheng pen jo. Ahok ne bang ko pen chingkoi-elo. Jo na to. Jo. Lo an lang ater dam ayo. Oi, thang lang de. Diphu pen vang si ok ne nep dun jo. Alam abang ke enjoy ti aphrang phrang. Chematha dal he aphrang phrang bek he ko jal ketot tot ok nep nep non abang ke jo. An ajak ding klui pen. Diphu damji pen nep nep lo non ako Diphu pen ji vang si ok ne nep dun thulo jo. Alang abang mane. Phone nang call hedi, ok nep abang ko lang thelo netum arong vang oi pu alam lo lasi. Atumi abang nangle rok lo lasi, ok nep dampo. Oh, jo. Ekdom si nangnak lo don atum jo langtha. Pura lang te lang lo lapen apu abang ke jo arni turing ma lang misoli. Eh, dolo ma tho. Ha? Ave ma. Ok jor lok lo pusa thapik lo don atum lake. Mai thur thur lo. Oh. Kechingkoi jam dak kan. Okay, dome tomon vang jer ma hedi. Jui dun mere lo jo. To, long lo ma. Labang ko number vang lo? Ha? 30 number vang lo ho. Bo 30 number ok lo jo don atum. Le kawei ok bo ko. Oh, lak thulap lo. Hagor nangnak lo ko jo. Wow. Kelang me thu ke don atum jo di. Nelitum arong lo pura. Ini si sok ke-e lo. Tho lahai labang sok ke-e lang he. Sok ke-e jo si lan tame ketot lo. Eh, nang police yo. Avelo bo. Dep-elo bo dak ke. Lak lap lo. Ok nep dun deng ko si nang chingkoi to si. Avelo bo. Kono mang deng de. Lapen ho lahai along ketot. Kaita lo do ke. Ha? Sarita ne do ma. Chepadukpik lo lake, pini kamai thur lake, pini arni si vesi 800-900 long lo don atum ako non. Lak an dong longle, lale jor dak long thupo ta. Lasi ne abang ke ok le nep dun long ta chok bajalo. Ok nep dun si vang lo. Lapen nove cholong ko. Ekdom phan serong pen. Pasun tha. Jo. La tame pasun nangpo jo. Wah, iri ta inghan sai delo nai chingkoi tot si. Cholo bolan. Ok paklang thupo de, jo. Long alo kecheng pen. Ako pa. Oh, tomon kevang ke dome. Hagor nangnak lo don atum. Arni turing mai lang me jo lapu tame. Lang kete. Amo lapu na pen vang alo, non ke jo dak ND pu hedi. Nelitum arong ND lo lake, non dak anangle alo jo. Lapu jal along anangle alo lake, ok nep lok lo jo. Jal batapu phasial, phasial, phasial. अरे कहना क्या चाहते हो? Phasial pu boko. Jal, phasial, lan, kolo abang lone Karbi pen ke lan pu-i bono seta me chini dalo. Kadokave tame chini pute comment along nangpitha, ilitum Karbi pen kosonsi puji ma. Ini ke lan pusi puji bon dei Karbi pen. Tame nangthan tha kadokave tame comment along dei. Arni turing ma yo lapen. Lapu ik abang ke ok ne block lelo yo. Do bon kolo lang lai. Ok paklang manda ko ho. Rat atum tame kelang. Jo, lasonsi ok long o le don atum langtha. Lasi dintu dintu ok kenep si poisa kamai re lake. Jo, lahai along thalang dei ho. Jo, lahai along anta me do, jo, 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 lang pahek bom abang jo. Ok se dan prek, dan prek tik jo. Langtha. Oh, lahai along tame paklang ponpo dei jo. Dan prek, dan prek lo jo. Ok te ok lo. Lasi neli tame hedi. Diphu che-o kok pen, Dongmukak an kevang lo ok nang nep dun aphansi don atum. Nek tame me dei. Lasi komat ma, konat nat arong si nang lang kethe ma lapen ok kenep ma, comment tame nangpithu iknon dei. Nelitum tame song thak lo yo, lang kethe ma ok kenep dun lok lo. Jo, lahai ke ok tame do yo. Jo. Jo, jo, lahai ke ok side lo klem phru pra lo yo. Oh, ke-ong soli. Rong re noi thu. Ok ne mang dei ho. Anke hala ha, ok ne ble. Nangpaklang ponpo non ne abang kasoi beda lo phone update ma dei. Hole tame chini lo yo. Ladak tame dolo lake amo. 30 number a-ok lo. Labang 25. 25 lo bola. Ma 20. 22. 22 abang lo. Yo. Lason lo dan prek pu hedi. Chome me lahai ok si chome don atum, Hanserong pen hedi. Lasi mo pen pulo Hanserong pen nangpachotha pusi pulo. Jor lap lai ne chor kam kali repik poisa lok si kethe puja lata. Amena kecho bai chibi kok si sita me neli. Diphu pen si vang mati dei nangpacho vek nang bola abang ke. Yo. Kevat lok lo, ne abang kevat dun long dalo sita me nangliphan nangpaklang ponpo yo lapu ik kevat tame nangpaklang mati dei. Ke-ong soli yo. Lasonsi kamai o detik lo. Non tame ilin bai long pon le pu bo. Dei, ilin abang long pon le pu ke. 1 kg ke hedi. He pura lo lapu le vang lo te kelong lo. Son jalo yo. Yo. Ingrak lap lo tumi hesi tot lang thola hai lan ke. Yo soli yo klem phru se. Yo. Wow, puthi ok. Anke ok nep lang. Alom se phek ko chetong thanak dei. Arni tame turing mai lang me soli yo. Don atum yo, ladak abang ke vat tang alo, nangpaklang pon un-edetlo neli tame hala hek dun rong vai dei jo lapu-an lo yo dak lok si. Lapen laso phole along tame, la-an ke dolo. Tame ladak tangdet ako hu lahai along tame tot ho. Kethom ne dolang bon non hedi. Lan kethom ne dolang bon hala dak tame vat ponpo nangpaklang ponpo le that. Neli abang dam bompo labang lan pasapha bom abang yo. Oh, ok ne me. Arni kangsam hedi, arni tame yang turing nama he. Adam serang dei ho. Tam dak ane chetong dam sana. Ante dei. Non ke dak tame nangle lo, yo don atum ok do bon, dak tame klem phru lo langtha. Tha. Dak tame klem phru lo. Lapen hala ke lan sapha lok lang, mo pen pulo mati dei lan sapha tekang lang pa dei hala lo. Ke dak abang neli vat bompo jo. Lapu tame lang tame nangle, lapu pen tame ok dopo, lapu chedanpo. Lapu tame lang athe, lapu pen si lang tame kevang lo he. Lapen lapu thak pen tame vang kevang lo. Lasi ok vat dam sana nangpaklang pon thupo ko-an antong ok do ma dak tame dei. Aya, angsu lake oh. Ajal ke lake ho. Kuti ta ave, ajat ta ave yo. Klem phru lo dak ke ok do bon. Ba, jo. Oh, bhai, kevat pen don atum jo. Jo, nangpaklang de lang de, nangpaklang de si nelitum vatpo. Jo. Ke-ong soli. Rung o-e lo, rung lo te chiklo lapo tho. Lasi rung o-e do la ajal ke yo anta. Kerak soli, padap ke ok the soli dak kelong ho. Jo. Klem phru, klem phru lo yo. Uff. Dingpik don atum lake. Hop ando lasi vat thu nang. Ako chetong thu nang la vat tang-et ko-an si. Ok long thu ma hedi nangpaklang pon thupo nanglitum ha dei. Vat thu nang dak pen ho. Thu nang lo ne alam ta. Jo kecheng pen tame do ke yo. Vat thu nang dei honte. Hala dak pen vang lo. Ok nangne bom non si la-an velang ya, ok ke-ong ong lo. Lapen lapu ik bai rung thule lo yo. Lapen neli nangpaklang ponji pu lahai along ok ke-ong soli langtha. Chedan prek se yo don atum. Rung o-e lo chiklo lapo. Hei, konatsi dam re lo langtha. Dak ho, ok nep ning le. Dak si ok nangtha bili ho. Jo, rung thupo dei. Yo. Lahai along ta lo dei ho. Ining arong me ti don atum jo. Uff, ok te ok lo don atum. Nangnep noi bang ho lasi kadokave tame Ramsa Tokbi arong Dokmoka. Jo, arni tame turing ma lang me soli ok nep lang dei honte. Mo pen ke arni theo lang dei, non ke arni chilu chok anlo. Anke lalo ma, non anta angbong an velang yo, tangte pin lang. Jo, lahai along anta ok dolang yo. Uff. Ala dak tang-et tame non lani dolang do, duita adim dolang. Anke dak ta tangte pin lang arni ke chilu lo yo, anparke light paklan paklan si ok hek nangpo don atum. Jo, ok abang la-an velang sitame, ok abang bihek hak ma hedi, mane do-o lo sitame kom hek nang nanglitum theklong si hedi. Jo, langtha. Dan prek, dan prek lo yo, kereng, kereng lang. Arni kangsam kejui ok lahai ke, non si kedan lang mon lahai ke ho. Arni chilut ke yo, mo pen lo, lapen tangte pen nang, laso alan along si keding soli laso alan abang lapen ok abang ke yo. Ladak an ke do-o an lo yo. Ladak adha kg bak dopo, lapen ladak tame adha kg bak dopo, ilin so ke sosel he, tame ilin abat ke dolo, so pen. Ketang dapo yo. Ok si ekdom dolo, derlo puthi ok abangsi ong ret ke alam abangke. Longsop lo don atum. Jo. Lapen lapu anat abangke dei. Ko-an ma jong te ko ilin lo. Kalang ma 250 to ene ke ilin hedi. Sitame lapu rong ajo ke 200 pen tame pidet tik puthi ok abang hedi lapen hala tengkera ok tho lapen koson ma jong te ko. Tengkera, sengki pupo ok he, don ta kanglit ok angsu dokok te hedi nangpum chok te he. Laso ok abangke 250 pensi jorbo. Tame itum hadak Diphu ke ko-an ho? 400 ma ilin. Oh, 400 ho ilin hedi. Lapen hadak Diphu ke ador so madu tame chinilo ke dei, hadak ke 600-700 bai endet tahai, hadak ke ilin along lahai ok. Non abangke non si lani avelang dei, hadak athak ladak lo mati dei, non lani dolang, lan phli mati dei, lahai along ketot hedi. Lasi non la kevat tang an abangke ne abangke kejor dam-i tho. Lasi padap pen tame jor-olo, lin phli ne jor bon adap, non 900 ne longlo sitame non abang ako ponthupo la ilin abangke. Oh, mo pon deno dei. La kevat patang lo lang hajar sita. Ako jor damthupo ta ho. Kecho aphan ke hala lani dolang mati dei. Alam abangke, ok abangke available yo, menthu tame pakreng set ta ho. Lasi mo Diphu dam phanang lonpo pu. Lasi chepadukdunlo ne tame. Labang ponbompo neli hadak ako vat damthubompo. Ilin ke susi chetlo bo non tame. Jo 1.5 kg tho la-an bak dolo bo. Labang padap pen jor thu ong ma chinithudetlo yo. Wow. Bo ko dopik ano jo. Bo ko la dopik ano bo ko. Dopik ano don to lake ho. Sangthak dei, bo sangthak. Na chu hang dei jo. Ok hajar paisa. Hala dak pen ma lo mati dei. Non abangke jo. Bun dothulo ladak abang pai vatthupo ok done vene dei ho nangpaklang ponthupo. Kerung cheng nang, keter sai delo jo. Lapu pen lang kili ya ahor pinak me dei. Dak abang do-e pusi pu ho. Do ke do jo. Oh, lahai along te keter so dei. Oh, do ave kali jo, don atum. Alam si kemesak lang ma. Alam ta chingrak lalo, ok ne bong si jo. Lahai ke ok lo. Akereng nang non si dan nang lahai ok ke ho. Jo. Inutvet lo hala ke ok pon-et lo ne abangke jo. Koson ne, ke katang on-in tang on-e ne lasi hek serak rak po. Dam serak rak po kangting na kangting lo. Neli ke kai vangver ave, arleng kimi si mandetlo non abangke. Kevang ave ajak ding olo mati dei lasi hek serak rak po. Dei ho, alom sapi chetong phinang ko-an si ok long ma dak tame. Jo, laso ok abang pi ok lo ne langtha. Ene ke nelitum laphan ke ok ta pok po pusi pu ho, ok ta jo langtha. Ene jo. Wow, thetan lo jo labangke. Lake ha, pamo hadak kevat ok thulo. Neli inutvet mai hedi jo. Kaphere tame dolo, kai vangver adim ta kalidetlo mati dei, alam abangke lalo. Haisu le ke-ong ke sak chok chok delo jo. Anke non elong dolang jo. Hala abangke, ok kejor dam pen nanglitum theklonglo mati dam-etlo. Lasi ne abangke kehek patangpo, ansi dampo pu jalo. Jongsi neli, jongsi der plui pute alang vangthupo nangthumthupo pu alam lo dei. Ahem ke hup an jo. Non mai lang bong pu jalo. Jo lapu tame rong ke dolo sitame lake hidi angbong pu jahadi dak lo. Lake mo pen nelitum kiri ha ok lo don atum, mo pen le nanglitum nangkelangdun hedi. Hanserong pen ok fry pon jo. Amat chumepi. Pen lapu ik abangke jo. Chutney si patok pon dei. Mo bai chutney. Kecho pangdeng lo jo. Test nang dei ha. An cholang dei ho ante. Kadokave tame dome thakme. Lapu tame an chorok lo jo. Pini chepaduk nai abang tame.